Bu dersimizde taksitli satış olayına değineceğiz. 15.05.2016 tarihinde Ahmet Kuru şahıs firmasına aşağıdaki mallar taksitli olarak satılmıştır. Taksit tablosu aşağıdaki gibidir. Burada ilk önce sattığımız malzemenin kodu, miktarı, birim fiyatı ve KDV tutarı belirtilmiş. Aşağıda da taksitin ödeme planı yer alıyor. Birinci taksiti faturanın kesildiği tarihte ödeyecek. İkinci taksiti 1 ay sonra. Üçüncü taksiti ise 2 ay sonra ödeyecek. Böyle bir ödeme planı yapılmış. Logoda nasıl yapıldığını göreceğiz. Programımızı açıyoruz. İlk önce Ahmet Kuru şahıs firmasının programımızda olup olmadığını bir kontrol edelim. Nasıl yapıyorduk? Finans, ana kayıtlar, cari hesaplar diyoruz. Klavyeden Ctrl F diyoruz. Ahmet yazsam yeterli. Evet, çıkmadı zaten. Tekrar Ctrl F sileyim. Firmalarıma ulaşayım. Ahmet Kuru bizim için kimdir? Bir müşteridir, alıcıdır. O yüzden herhangi bir 120'nin üzerinde, şöyle koduna tıklarsam sıralar. Herhangi bir 120'nin üzerinde sağ tıklayıp kopyala dediğim zaman bana en son müsait kodu verecektir zaten. Daha önceki derslerimizde bunu söylemiştik. Evet, cari hesap kodunu otomatik verdi programımız. Ünvanı Ahmet Kuru diye bir şahıs firması. Burada taksitli satışlarda şöyle bir şey yapmamız gerekecek. Ticari bilgilerde ödeme tipi taksit olarak seçilmeli. Diğer bilgileri geçiyorum, kaydediyorum. Şimdi satış işlemini gerçekleştirebiliriz. Satış ve dağıtım, hareketler, satış faturaları diyoruz. Alttan 8 numaralı toplam satış faturasını seçiyoruz. Perakende satış faturası ise perakende satış faturası da olabilir. Biz toplam satış faturası keselim. Sağa tıklıyoruz. Ekle diyoruz. Fatura numarası belirtilmiş miydi? Evet, fatura numarası 003'tü. 003. Tarih neydi? 15.05.2016. Belge numarasında fatura numarasını yazıyorum. Düzenleme tarihi 2016 olsun. Hata vermesin diye 2016 olarak yapıyorum. Cari hesap bilgileri az önce zaten müşteri kartını açmıştık. Şuradaki 3 noktaya tıklayarak Ahmet Kuru'yu seçelim. Birim fiyat güncellenecektir. Evet diyoruz. Şimdi ise sattığımız malzemeyi seçeceğiz alt taraftan. Kodu kısmındaki 3 noktaya basarak şimdi hangi malzemeleri satmışız? D01 777 numaralı malzemeden 200 adet 17,5 liradan satmışız. 777 malzememizden, doğru mu? Bir daha kontrol edeyim. Evet, 200 adet 17,5 lira artı KDV olarak satmışız. Toplamda 4130 lira yapıyor. Zaten uygulamamızda da toplam tutarı burada belirtmiştik. 4130 lira. Evet, şimdi en önemli yere geldik. Peki taksitleri nerede tanımlayacağız? Şurada bir yerde sağ tıklayacağız. Ödeme hareketleri parçala ortalama. Buraya tıklıyoruz. Önümüze ödeme işlemleri penceresi açılıyor. Hemen bir uygulamamızı tekrar açalım. 15.05.2016 tarihinde 1330 lira. 15.06.2016 tarihinde 1500 lira. 15.07.2016 tarihinde ise 1500 lira olmak üzere ödeme planı yapılmış. Biz de aynı şekilde yapalım. 15.05.2016 ödeme tutarı kısmında yazacağımız tutar neydi? 1130 lira. 1130 lira. İkinciye geliyoruz. 15.06.2016 diyoruz. 31 gün görüyorsunuz burada. Ödenecek tutar 15.000, 1500 lira. Özür dilerim. Buraya da geldik. 15.07.2016. Burada da 1500 lira. Toplamda ödemeleri parçalamış olduk. Kaydet diyorum. Tekrar kaydet diyorum. Faturamızı kaydediyoruz. Ama yalnız sanırım bir şey atladım. Şurada tekrar bir çift tıklayarak faturanın içerisine gireyim. Tekrar sağ tıklayalım. Ödeme hareketleri parçala. Ödeme işlemlerine tekrar geri dönüş yapalım. Şurada sağa doğru gidip şurada ödeme tiplerinin hepsini taksit yapmalıyım. Taksit. Şurada da taksit yapalım. Ve kaydedelim tekrar. F2 ile tekrar kaydedelim. Şimdi taksit raporlarını almaya göstereceğim. Satış ve dağıtıma tekrar, pardon özür dilerim, finanstan alıyoruz. Finans.
Şuraları kapatalım. Buradan cari hesap raporları, şuradaki taksit hareketleri raporlarına çift tıklıyoruz. Ekran diyelim. Sadece belli bir carinin taksit hareketlerini listeleyelim. Neydi firmamız? Şahsi firmamız Ahmet Kuru'ydu. Bunu seçiyoruz. Buradaki önemli nokta şurada fiş türünde fatura mı sipariş mi? Ben fatura olarak girdiğim için faturayı seçeceğim. Ekran diyeceğim. Şuradan tekrar açayım. Evet, görüldüğü üzere tarihler 15.05, 15.06, 15.07 taksit hareketlerini görüyoruz. Ve taksit tutarlarını burada görmekteyiz. Bunu istersek sağ tıklayıp yazdır deyip ilgili yazıcımıza gönderebiliriz. Peki taksitlerin ödemeleri gerçekleştiği zaman nasıl yapacağız? Yani taksitleri nasıl ödeyeceğiz? Onu da göstereyim. Cari hesaba giriyoruz şuradan. Finans, ana kayıtlar, cari hesaplar diyoruz. Ahmet Kuru firmasının üzerinde sağ tıklayıp taksit hareketleri olması gerekiyor. Tekrar sağ tıklayalım. Şurada taksit hareketleri. Şurada taksit hareketlerini tıklıyoruz. Evet, görüldüğü gibi hepsi ödenen tutarlar hiçbiri ödenmemiş. Şu an boş hepsi. Kalan tutarlar görünmekte. 15.05.2016 tarihinde ilk taksiti nakit olarak tahsil edeceğimizi düşünelim. Evet, ilk taksiti ödeyeceğiz. Sağ tıklıyoruz. Şurada ödeme yap diyoruz. Şimdi şurada önemli bir nokta var. Onu da hatırlatayım. Eğer biz ilk taksite eksik ödersek kalan tutarı ne yapsın diye bir seçenek var burada. İlk taksite, yani bundan sonraki ilk taksite mi ekleyeyim kalan tutarı, son taksite mi ekleyeyim, yoksa taksitlere eşit şekilde mi dağıtayım, yoksa yeni taksit mi oluşturayım diye seçenekler var burada eksik ödeyeceksek. Mesela biz ilk taksit tutarımız 1130 lira. İlk taksit tutarı Ahmet Bey'in 1130 lira ama oldu 1000 lira ödedi. 130 lirayı ne yapayım diye işte sorduğu zaman burada bunu seçmemiz gerekecek. Biz işlem yapma dediğimiz zaman normal ödenmemiş olarak burada bırakacak, sabit olarak bırakacak. İstersek biz burada yeni taksit oluştur diyerek de yeni bir taksit oluşturabiliriz. Ama biz dedik ki biz tutarın komplesini tahsil edeceğiz. 1130 lira ödeme tutarı, tarih, biz bugün ödendiğini düşünelim. Şurada tab tuşuyla sağa doğru gidiyorum. Hesap veya kasa kodu. Bunu şu noktaya basıyoruz. Burada kasalarımız açılıyor. Parayı hangi kasaya alacaksak onu seçmek zorundayız. Biz merkez kasa TL hesabına paranın tahsil edildiğini söyleyeceğiz. Çift tıklıyoruz ve öde diyoruz. Ödeme işlemi gerçekleştirilecektir. Evet diyoruz. Ve gördüğünüz gibi burada ilk taksitin komplesini ödedi. Kalan tutar şu an 0. Şuradan da cari hesaplar diyelim. Bakiyenin de evet, F5'e bastım, yeniledim. 3000 lira kaldığını görüyorum. Sağ tıklayıp hareketler dediğim zaman toptan satış faturası 4100 lira. Nakit tahsilat 1130 lira. İşlemi yaptık. Peki muhasebe kayıtlarını da bir yapalım. Hareketler, satış faturaları diyelim. İlgili satış faturasının üzerinde sağ tıklayalım. Muhasebe kodları diyelim. Burada sadece Ahmet Kuru için muhasebe hesap bağlantısı yapmamıştık. Yapalım şuradan. Hesap planını açalım. Kopyala. 100 diyelim. Bu işlemleri muhasebeleştirme işlemi yapıyorsak yapacağız. Şu an muhasebe kaydını yapacağım ben. Pardon. Şurada değiştir diyelim. Neydi? Ahmet Kuru. Evet, seçelim. Kaydet diyelim. Tekrar sağ tıklayalım. Muhasebeleştir diyelim. Tamam diyelim. Evet. 120 borçlu, 391 KDV hesabı ve 600 yurt dışı satışlar hesabı alacaklı. YM kaydını da oluşturmuş olduk. Bir de tahsilat yapmıştık. Tahsilatı için kasaya gitmemiz gerekecek. Finans, hareketler, kasa işlemleri diyeceğiz.
Sağ tıklayıp işlemler diyeceğiz. Evet, şuradan neredeydi? 1130 şurada. Sağ tıklayıp muhasebe kodları diyelim. Aynı şekilde 120'nin kodunu bağlayalım. Kaydet diyelim. Sağ tıklayalım. Muhasebeleştir diyelim. Evet. Kasaya paramız giriyor. Borçlu. Ahmet Kuru alacaklı oluyor. Kaydet diyoruz. Ve muhasebe işlemlerini de gerçekleştirmiş olduk.